Na, e tino māharahara ana ngā uri o ngā hapū kei Pātauā i te kūrae o Whangārei e noho whakatāuteute ana, kei eke te utu mō ō rātou whenua tuku iho e hokona ana i te mākete whare ki te utu kāre nei e taea e rātou. Kua whakaritea e Bayleys Real Estate te rā e hokona atu ai e rātou ētahi o ngā tūtanga whenua o Pātaua. Koinei ngā whenua e hiahia nei ngā iwi me ngā hapū kia hoki anō ki a rātou. Hei tā te kaumātua o Ngāti Kororā me Te Waiariki tino kore rawa atu nei e mutu tā rātou pakanga mō ō rātou whenua. Ko tō mātou iwi, kei te tuku atu tētahi tono mō te hoko i tērā whenua. Ko te tūmanako ka whakawhāiti pea ki a rātou. Ki a mātou, tā mātou i tono atu. Nō reira, ka noho tonu mō tērā wā, kia rongo mēnā kua whai wāhi mātou ki tēnei hoko. Ki te, mēnā ka riro mai, mēnā ka kūiti mai, mēnā ka whai wāhi mātou ki tērā, ki tērā hoko, hoko whenua, ka pai tēnā. Tērā pea ka, ka huri mātou ki te āta whakarite i a mātou ki, ki te hiki i tērā noho. Engari, Ka raru pea mātou mēnā ka rongo e kore pea e whakahoki mai te whenua ki a mātou. Hei tērā wā ka āta wānanga anō mātou ka aha mātou muri ake nei. Nā, ko tētahi o ngā raru nui mō te iwi, otirā mō ngā hapū, ko te whakatūtanga mai o te Ture Hanganga Tūmatanui ki runga i ngā whenua o Te Papa Atawhai i Pātaua. Me te aha, mā tēnei ture ka āhei ngā kaihoko whenua i Pātaua ki te aukati i te haere a ngā uri ki ō rātou whenua tuku iho.